Ini-d argaz a Dda Belqasem, teqqar ɣer aqcic. Tidet a mmi. Aha d argaz tura. Taqsiṭ-agi i d-ḥkiɣ teḍra di 56. Aseggas-nni d-ilul. Acḥal ara yesɛu di leɛmer-is ass-a? 56, aql-aɣ 81, ṣafi 25 sna a Dda Belqasem. 25 sna. D argaz, Allah ibarek. Anɛam, d argaz, Allah ibarek. I kečč tura ma taweḍ la retraite, i nekkni min aɣ-d-yawi tabrawit-nneɣ? A Dda Lmulud, ad awiɣ la retraite i wakken ad d-lhuɣ d lecɣal-iw, ah. Acu n lecɣal-ik? Lxedma-inek kečči d afaktur. Wa i ccɣel-ik. Ɛyiɣ a Dda Lmulud, ad beddleɣ cwiya. Teɛyiḍ? Iḍelli i tebdiḍ lxedma ufaktur, ass-a teɛyiḍ? Iḍelli i bdiɣ. Ḥay, ḥay. Am, segmi newwi listiqlal nekk d afaktur, 19 n sna-agi. Ak deg wasmi d-luleɣ, nekk ttxiḍeɣ tibardiwin d ccwari d lkurbuwat, u mazal, u mazal. Bismillah. D tagi taddart n Tala n Yizem. Ad k-ibarek Rebbi a Ǧamal. Tessadfeḍ-d iman-ik Ḥamid dagi. Ulac fell-as. Mi akka tuḥwaǧeḍ, aql-ik temdint, din ara yi-tafeḍ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah a yemma. Ncallah. Bqa ɛla xir. Di lehna a gma Ǧamal. Baba i yi-yeslemden lxedma-agi. Netta irfed-itt baba-s, akka i tt-nwaṛet. I kečč acuɣer ur tt-teslemdeḍ ara i warraw-ik? Arraw-iw, ḥesra, tessneḍ-ten. Kul yiwen anda i yesrafeg. Deg tlata yid-sen, yiwen ur d-yeqqim di tmurt-a. Uɣalen d les immigrés. Akkagi ad k-sseṛwun devises. Devises, cciɛa kan les immigrés. Nutni jaḥen akk. Salam ɛlikum. Salam wa ṛeḥma. Salam. Mesɛud, yella kra n tebrat? Ma tella lqahwa, tili tebrat. I tinna deg ufus-ik, mačči d lqahwa? Tagi d tabrat n Dda, lqahwa n Dda Lmulud. Ihi kemmel lqahwa-nni, truḥeḍ-d ad kerseɣ tayeḍ. Akin leḥqa, akin leḥqa. Yak d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Ur tesmesxireḍ ara. Atan Merzuq ssnen ara ad yurar, ah? Ẓriɣ d acu i ugadeɣ. Acu i tugadeḍ? Asmi ara ffɣeɣ la retraite, ad fakkent fell-i qahwi-agi. Kečč daɣ. La, sidi ara, lqahwi kan i k-ixuṣṣen. Tigi d ṣṣeḥ. Lɛeslama-nwen. Lɛeslama. Lɛeslama. Smaḥet-iyi ad ken-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Smaḥ. Maɛlic. Lqahwa, anda i d-tezga? Anta ta deg taddart akk d lqahwa? Tin yellan. Tella lqahwa n Belqasem. Aha. Ruḥ qbala kan tdewwreḍ à droite. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya a mmi. Bla mzeyya. Di lehna. Slama. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ awi-yaɣ-d ayefki, ruḥ. Cwiya, cwiya. Ṣbaḥ lxir a gma. Maɛlic ad k-seqsiɣ? Yerbeḥ, lɛeslama-k. Ttnadiɣ ɣef lxedma. Ma tzemreḍ akka i twellheḍ ciṭ. Lxedma, yefka-k-id Ṛebbi swaswa kan. Lukan ad d-yas umɛellem tura s-iniɣ fell-ak, ad d-yini ad t-id-nawi ad yexdem. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Lameɛna nekk mačči d aqehwaǧi. Nekk d afellaḥ. D afellaḥ? Anɛam, ih, d afellaḥ. D yiwen i d-mlaleɣ, yenna-d dakken Tala n Yizem d akal n tfellaḥt. Dɣa ruḥeɣ-d. D ṣṣeḥ, tamurt-agi d tamurt n tfellaḥt. Tura ma yella lqahwa i d-tusiḍ ad txedmeḍ, tameddit-agi ad tebduḍ. Ma yella d tafellaḥt-agi i d-tenniḍ, ad k-id-seqsiɣ. Ad k-ibarek Rebbi a gma, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya. Aql-i dagini, tura ma yella acu yellan ad d-uɣaleɣ ad k-id-seqsiɣ. Yerbeḥ. U lqahwa-inek tettwaxleṣ sɣur Ḥmimi. Ad k-ibarek Rebbi. Bla mzeyya. Sslama. Ihi ad tessewjadeḍ lixtibar. Dayen d lawan. Yegra ara waṭas. Tura lmuraǧaɛa kan akka. Attention, les enfants. Voilà. Azul. Ɣur-m wagi. Ṣaḥit a Ḥmimi. Axir a Farid. Qahwa. Yerbeḥ. Ha-tt-an a Farid. Iban ara Meẓyan Ubelɛid? Acḥal ur t-walaɣ ara. Yerna yefka-yi-d lhedra ileqqem tizemrin-iw. Aql iruḥ ar iḍulan-is. Tagi mačči d tirrugza tagina. Farid, ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Ur teḥwaǧem ara axeddam di lfirma-nni-nwen? Ur neḥwaǧ ara. Yerfa Farid. Lxir fell-awen. Ah, Ɛebbas. A Dda Ḥmimi, Ḥakim iruḥ. Qqimen acḥal netta d Dda Belqasem dagi, syin ruḥen. I lqahwa. Yerbeḥ. Aparti-agi n Dda Bussaɛd. Ma terniḍ deg jdid-is, wissen. Awa, nekk ur tezmireḍ ara, Dda Muḥend Saɛid. Ihi, ma telliḍ d argaz, ya qabel-id muk ččar taḥjurin-agi. Ha-tt-an a. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ya Ɛebbas. Anɛam. Ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Ur teḥwaǧem ara axeddam dinna ɣur-wen di lfirma? A Ḥmimi, yak teẓriḍ lɛeqliya-inu nekkini. Ussan-agi i d-newwi yiwen, yexdem 3 ayyam ma ḥebseɣ-t. Wagi mačči n dagi n taddart. D aberrani. Yerna f akka ttwaliɣ deg wudem-is iban-iyi-d mmi-s n tfamilt. Beɛd mliḥ Tewrirt Ufella. Lmektub i d-yewwin ar da. Niqal ttedduɣ ɣer temdint. Dɣa mlaleɣ-d yiwen, yenna-yak d akken tafellaḥt di Tala n Yizem ay tella. Dɣa ruḥeɣ-d. D ṣṣeḥ, tafellaḥt d tagi d tamurt-is. Ula d nekk mačči n dagi. Deg Uẓru, ur tebɛid ara mliḥ syagi. Allah ibarek. Ečč, ečč, d nekk i tt-id-iseggen. Ɛreḍ tiniḍ-iyi-d ma bninet. Allah ibarek. Ad s-tiniḍ d tameṭṭut i tt-isewwen. Amek? Ečč, ečč, tezmert-ik a Nnaṣer. Ṣaḥa-inek ula d kečč. Cwi mlaleɣ-k-id a Ɛebbas. Lɛar tili ma ẓriɣ akk amek ay teḍru. D lmektub i d aɣ-d-yessemlalen. Ečč, ečč, madam teḥma. Acu kan, ur tettu ara azekka d nnuba-k i usewwi. Asewwi? Asewwi, acu ak-iniɣ, cwiya, cwiya. Lumeɛna ad ɛerḍeɣ. Nniɣ-ak ɛla ḥsab tektubin-agi akk i d-tewwiḍ akka, ula d tafellaḥt ur ḥṣiɣ ara. Tafellaḥt d leqraya. Aql-aɣ ḥefḍeɣ. Meqqreɣ-d di zzawya-nni n Ccix Ṣaleḥ. Uked akka, tikwal ḥemmleɣ ad ketbeɣ ciṭuḥ usefru. Asefru, ah? Ula d nekk mačči d tafellaḥt kan. D asewwi. Ala, le théâtre. D acu? Le théâtre. Ečč, ečč. Wenneɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. إذن نفتح الكراريس، نكتب تاريخ اليوم والنشاط. ما هو النشاط اليوم؟ جيد. نعم. نعم. سكوت. Amek? Tellumeḍ cwiya? Atan aggur déjà yid-k. Amek tebɣiḍ ur tettaɛǧab ara? Ula d kečč deg wasmi d-tusiḍ, tjuǧǧeg lḥala. Ad k-iɛuzz Rebbi a Ɛebbas. D acu kan, cedhaɣ tawacult-iw. Waqila d tikkelt tamezwarut ara tɣabeḍ ɣef uxxam. Anɛam, ih. D tikkelt tamezwarut ad ffɣeɣ akk si taddart. Ula d nekk akkid ay teḍra. Umbeɛd ad tennameḍ. Ncallah. Acu ad tettqeṣṣirem akka? Ayya, ɛeddiw ad txedmem. Medden qqaren ṣbaḥ lxir. Mačči d kečč ay d-yinin amek a wen-d-iniɣ. Nniɣ-ak ɛeddi ad txedmeḍ. Ruḥ ad txedmeḍ lxedma-inek, atan iruḥ fell-ak lḥal, ruḥ. Ay aqlaɛ! I kečč, iɛǧeb-ik cwiya lḥal dagi? Lḥemdullah, labas. Yeččur d nnefs. Ixuṣṣ ttrebga. Ixuṣṣ kan, ur yetturebba wara akk. Ar melmi a Nna Cabḥa? Taqcict-nwen tewweḍ i zzwaǧ. Tura d tilemẓit ṣṣeḥḥa d lehna. Acu i tebɣiḍ ad m-d-iniɣ a Zwina? Tasaɛet-agi leḥkem deg ufus n yergazen. D baba-s i d ṛṛay. Ah, berka tura. Kemmini d yemma-s. Ẓriɣ d Lqasem, ur m-d-iqqar ara ala. Atta lqahwa-inem. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli. Yesselmek, ṣaḥḥit, ɣez Rebbi. Acḥal am-xedmeɣ sskeṛ a Nna Zwina? Ass-a i d-usiɣ ɣur-m ad sweɣ lqahwa. Ur teẓriḍ acḥal ttarraɣ n sskeṛ? Yeɛni d ẓriɣ nekkini. Acḥal n tigad i d-yettasent ttessent lqahwa ar ɣur-neɣ, tamdini tlata, tamdini snat, tlata n nnefṣ, tlatin i tt-ittessen akken bla sskeṛ. Acḥal tḥemmleḍ lhedra a Zwina. Tenna-yam teqcict acḥal am-xedmeɣ n sskeṛ. Ini-as acḥal thenniḍ-aɣ. Err-as tlata. Nekkini ur ḥemmleɣ ara tiẓeṭ. Deg wass-a d asawen, seḥfeḍ-as i yelli-m amek ttesseɣ lqahwa. Akka d asawen mi ara d-tas ar ɣur-i, mebla ma ɛawdeɣ-as. Amek? D mmi-s n temdint, yezdeɣ Lezzayer. Yenna-yas i yemma-s, xḍeb-iyi-d yelli-s n taddart. Ihi, ad tuɣaleḍ ad tzedɣeḍ dinna? Ad nuɣal ad d-nettas deg les vacances. Ih, meɛna i uxeddim-im, amek? Ad tkemmleḍ, ad tḥebseḍ? Nnan-as i baba ad s-d-naf amkan dinna. Yesɛa tamusni. Ya. Ncallah, ncallah. Axir a Dda Naṣer. Ɛeslama-nwen. Ah ya ddin, ur sɛiɣ ara ass-agi acu asen-fkeɣ i warrac-a. La lkermus, la lkesra. D kečč i sen-yesnamen, ḍebber aqerruy-ik tura yid-sen. Dayen, Allah ɣaleb, wali-ten kan, d lmalaykat. Allah ibarek. Ɛeslama-nwen ay arrac. Labas? Teẓram ass-agi-ni, ad wen-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa. Iyya, tebɛ-iyi-d. Ad ttxemmimeɣ amek ay teḍru. Asmi ad tezweǧeḍ ad truḥeḍ ad yi-teǧǧeḍ. Am ass-agi ad d-yas lmektub-im ula d kemmini. Ih, tura ma ufiɣ yiwen am win akken i tufiḍ kemmi. D netta i d-yufan, mačči d nekk. Tesɛiḍ zzher a weltma, tesɛiḍ zzher. Tura, ad d-waliɣ ma yesɛa gma-s, ad d-aseɣ ad kem-id-xeḍbeɣ. Akka nezdeɣ deg yiwen n wexxam. Ah, rǧu. Ruḥ kemmini d tamezwarut, ɛic yid-sen, wali amek, mbeɛd as-d xḍeb-iyi-d. Alamma jerrbeɣ nekkini d tamezwarut. Ay, iban, tura ma yella m-yeɛǧib ara lḥal. Meqqar d yiwet, mačči snat. Tḥerceḍ a Ḥuriya, mačči am nekk d nniya. Ah, ilaq. Aya, ay igerdan. Ihi, tawerdet-agi ad tt-awiɣ i yemma. Deg taddart-nneɣ ur ttmuddun ara lwerd. Iban kan mačči n da. Lwerd-agi nettwali-t ḥala di les films. Wagi yessen i tmeslayt n tjeǧǧigin. Aya, ay arrac. Mreḥba s tefsut i s-izhan wussan. Yeṭṭuqet lwerd, yecbeḥ mkul leǧnan. Ffɣen-d akk leḍyur deg yigenni zhan. Ttɣennin ɣef ttjur. Kul wa seg wanda i d-yeqqar, mreḥba s tefsut i s-izhan wussan. Yefreḥ wul ccah s lferḥ i d-yenna. Neḥmed Rebbi i iketren leḥsan. Allah. D asefru n Si Muḥ Umḥend wagi, neɣ? Ala. Wagi n Ɛumer n Ayt Mɛemmer. Iɛǧeb-iyi, ḥefḍeɣ-t. Lumeɛna ula d nekk ketbeɣ akka ciṭuḥ usefru, tikwal. I kečč daɣen tettaruḍ ɣef tjeǧǧigin? Ketbeɣ ɣef wayen i yettḥussu lɛebd. Ihi mala tameddit-agi, mi ara d-ruḥeɣ ɣer uxxam n yilmeẓyen, ad as-iniɣ i Ḥakim, ad ɣ-d-tketbeḍ yiwen usefru ɣef tceqquft-agi n Ssalay-agi. Asefru-agi yetteffeɣ-iyi-d mi ara ḥasseɣ s lḥaǧa. Ad s-ḥasseɣ, ad t-id-sneṭqeɣ d asefru. Akka tikwal. Ya sslam ɛlikum. Aslama Dda Lbacir. Ya ṣaḥit a Ɛebbas. Ça va? Ad ken-yaɣ ur akkit? Wellah, lḥemdullah, ma yebɣa Rebbi. I umeddakel-ik innum akka cwiṭ? Acu ara k-iniɣ, atan yekkumasi yessefray. Allah ibarek. Imala ad ken-iɛin Rebbi, bxaṭerkum. Tanemmirt a Dda Lbacir. Di lehna a Dda Lbacir. Fi laman a mmi, ṣaḥit. Dda Lbacir. Allah ibarek. Ad tɛawzeḍ azgen n yiḍ, ṣṣbeḥ ur ttnekkareḍ ara armi tceggbeḍ-iyi. Dayen ɛyiɣ, sɛiɣ ixeddim. Imi ur tekfiḍ ara ad tenger ddunit. Ad ten-fakeɣ tura akken ad ten-rreɣ azekka. Ɛebbas, ur k-ttaǧǧaɣ ara iman-ik. Salem, tameṭṭut-iw qrib ad terbu. Mmi neɣ yelli, atna d lamana ar ɣur-k. Salem, nniɣ-ak rwel a Belqasem, xersum ad d-yeqqim yiwen deg-neɣ yedder. Aha, sellek iman-ik, kemmel abrid n tura. Lezzayer mazal teḥwaǧ-ik. Belqasem ad yeṭṭef Salem ar yidmaren-is, allen-is ččurent d imeṭṭawen, ad yessers aqerruy-is ɣer lqaɛa, ad yekker, ad d-yini: Belqasem, ur k-ttaǧǧaɣ, ur k-ttaǧǧaɣ ara, ur k-ttaǧǧaɣ ara iman. Oh! Kul mi ara d-awḍeɣ ɣer lhedra-agi, ini truḥ-iyi. Ilaq ad tt-greɣ s aqerruy-iw. I kečč mazal ur tfukeḍ ara tabrat-ik? Qrib, qrib ad tekfuɣ. Ad d-tiniḍ d aǧurnan i tketbeḍ ay aḥbib-iw. Wellah ar ten-cedhaɣ a Ɛebbas. Tesɣileḍ aseggas segmi d-ruḥeɣ. Cedhaɣ yemma. Cedhaɣ Brahim. Cedhaɣ weltma. Farida, cedhaɣ-ken aṭas, aṭas. Tteswira-nwen tegguma ad iyi-tfaraq am yiḍ am wass. Ula nekkni ncedha-k a mma ɛzizen fell-i. Teǧǧiḍ-aɣ-d lweḥc d ameqqran deg uxxam-agi. Xas akka beɛdeɣ fell-awen, ul-iw yezga yid-wen. Aql-in xeddmeɣ d afellaḥ deg yiwet n lfirma. Gganeɣ din. Safi, yufa ixeddim d yiḍes. Ini-as ad yejmeɛ ciṭ n yedrimen. Akka ad as-d-afeɣ abɛaḍ n teḥdayin, ad yezweǧ, ad yexdem axxam. Ha, atan yenna-tt-id. Aql-in jemɛeɣ ciṭuḥ n yedrimen i wakken ad d-aseɣ ad ken-ẓreɣ. Yemma ɛzizen fell-i. Teẓriḍ, ttmenniɣ ad wen-jewǧeɣ deg yiwen n wass. Am kečč am Muḥemmed Nnaṣer. Ncallah a yemma, ncallah. Ncallah. Sslam ɛlikum. Lɛeslama-inek a Dda Ceɛban, mreḥba yes-k. Belqasem ur t-twalaḍ ara? Ass-agi ur d-ikcim ara akk ɣer lqahwa. Ur d-yenni ara aniwer iruḥ? Akka i k-d-iniɣ. Ad truḥeḍ ɣer Dda Lmulud, din ad tafeḍ lexbar-is. Ar Dda Lmulud. Ṣaḥa, tura ad waliɣ. Bṣeḥ ma la yekcem din ad s-iseqsi fell-ak Dda Ceɛban, a? Xas kkes aɣbel a Dda Ceɛban. Ad d-ikcem kan ad s-iniɣ. Ṣaḥa, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d tayeḍ a Dda Ceɛban. Ɣur-k ad tettuḍ, a? Xas kkes aɣbel. Ɛeslama a Ḥmim. Lɛeslama-k ay uzyin. Anɛak texra lehdur-agi deg lqahwa. Efk-aɣ turiwt n lqahwa, efk-aɣ. Mačči d aɣbel ay ucbiḥ. Akka, oui. Acu a Faysal? Amek tettiliḍ? Ça va? Ur k-yuɣ wara? Lḥemdulillah. Aql-i ad d-aseɣ. Ha-tt-an ay uzyin. Amek imala Faysal? Labas, ur k-yuɣ wara? Acu yellan akk d ajdid, acu ad teḥkuḍ, acḥal ur d-tbaneḍ? Ma d ayen aql-aɣ d wid akken. Atan yewweḍ-d lweqt n tmecreḍt a Ceɛban a mmi, ah? Yerna iẓawaliyen n taddart akk ttrajun msakit, ah? Cedhan aksum. Wa nessewjed kullec a Dda Lmulud. Xas henni iman-ik. U yerna ma yebɣa Rebbi, aseggas-agi ad nezlu rebɛa izgaren. Allah ibarek. Rebɛa izgaren, ah? Ah, nɛam. Ad ken-iqewwi Rebbi, ncallah. Ncallah. Akka meqqar iẓawaliyen n taddart ad ččen aksum alma ṛwan, ad ččen s tawant. Xirat-k ya Rebbi. Ala, slimak a Lɛerbi, ṣbaḥ lxir. I txedmeḍ isebbaḍen-agi? Awi-d ad ten-ẓreɣ. Nniɣ-ak a Lɛerbi, a gma isebbaḍen-agi ur ṣliḥen ara. Ugar ɣas ḍegger-iten. Ẓer kan kan treqqaḍ kemmel ussan sisen. Amek ay ten-reqqaɣ? Ma reqqaɣ akter ma ɣer-sen, ttɛawad ara d-uɣaleɣ ur i d-tiniḍ la faute-ik. Maɛlic. Ulac uɣilif. Ruḥ alammi ara d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭil ara, yerbeḥ. Ɛeslama a Dda Merzuq. Axir a Mesɛud, yella kra n tebrat? Ulac a Dda Merzuq. Axir a Dda Yu. Jmaɛ Rebbi ar tgerrez. Ɣur-k wagi, ɣur-k winna. Assalamu ɛlikum. Assalamu ɛlikum. Salam wa rahma. Axir a Dda Ceɛban. Axir, amek i tettiliḍ? Aql-aɣ taswiɛt-agi nezmer ad d-nini lḥemdullah. I kečč labas? Nekkini ttṛaǧuɣ la retraite, ttṛaǧuɣ ad awiɣ lḥurriya. Ad tawiḍ lḥurriya a Dda Ceɛban, ad tawiḍ lḥurriya. Tessneḍ lḥurriya kečči? Xdem axeddim-ik berka-yaɣ lebsala-inek. Xdem yumayen d afaktur, yettḥewwis lḥurriya f la retraite. Ttekk ya weɛdi. Dda Lmulud. Ilɛnayt-ik bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Anɛam. Teẓriḍ akk Belqasem anda akka yewwet aqerru-s? Ɛlimeɣ ara, meɛna deg ṣṣuḥ ur d-iban. Nekk ẓriɣ acuɣer tetqellqeḍ. Tugadeḍ ad d-tawiḍ la retraite. Xaṭer ad fakent fell-ak tebratin-iw. Berka-yaɣ ad sfuǧǧeɣ lhedra, ha? Ini-as i urgaz anda i iruḥ Belqasem. Berka-yaɣ. Ad sweɣ lqahwa qbel, sakin ad wen-d-iniɣ sani i iruḥ, melmi i iruḥ, acuɣer i iruḥ. Kečč ur tettweḥcameḍ ara kečči. Udem-ik mačči d udem n ttbehdayen, mazal-ik akken kan. Icqa-k, icqa-k. Axer lqahwa-inek nekk ad tt-ixelleṣ. Ini-aɣ-d kan aniwer iruḥ. Igerrez. Attan lhedra izegmen. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Bismillah. Belqasem iruḥ ar lɣaba, akken ad iṣegged. Tameṭṭut-iw qrib ad terbu. Mmi-nneɣ d yelli, atna d lamana ɣur-k. Ur tettu ara ttsellim ɣef Ǧamila. Rwel! Rwel a Belqasem! Xersum ad d-yeggri yiwen deg-neɣ. Aya, ḥerrek iman-ik! Tawra mazal-itt meqqert. Lezzayer mazal-itt teḥwaǧ-ik. Ɛebbas, muqel. Ḥennec-it-id ar ɣur-k, ḥennec-it-id akkagi bien, qbel ad tesserseḍ aqerruy-is ar lqaɛa. Ha? Ad d-awḍeɣ kan l'action-agi-nni teɛreq-iyi. Muqel, tura concentré ɣef lleɛb. Le texte ad d-yas umbeɛd, ad d-yas, ad d-yas, ur ttagad ara. Muqel, ssufeɣ-d akk ayen yellan deg-k. Efk-as ṛṛuḥ, efk-as liḥsas. Akka, sdaxel, sdaxel, ṛṛuḥ. Akka, kečč a Ɛetman, aql-ik-id temmuteḍ. Ttɣimi ara din ad tfetḥeḍ allen-ik, ad tettṛemmiceḍ, ad tjeɛleḍ. Ihu. Ay, ay, as-d-nɛawed, ay. Ṣbaḥ lxir a Dda Belqasem. Axir a Yusef. Ɛeslama. Lxir a Dda Lmulud. Axir, ɛeslama-inek. Ah, tbaneḍ-d ass-a yiwen n wuccen. Ayɣer d uccen a Dda Lmulud? Uccen ma ad iruḥ ad yesḍaḍ, iteffer, ur d-yeqqar ara. A ziɣ nnan-ak-d ihi. Nekk ur beqquɣ ara ay d-inin leɛbad. Ad d-abbi kečč ay d-yinin. Xaṭ ma ad truḥeḍ ad tesḍaḍeḍ, teffreḍ. Ihi d uccen. Tagi ur bniɣ ara fell-as a Dda Lmulud. Aḥeqqa, Ceɛban iseqsa-d fell-ak iḍelli. Ur d-yenni ara d acu yebɣa. Ayɣer? Mesɛud afaktur yeǧǧa-yaɣ ad nehḍer, neɣ? Sent. Efk-iyi ciṭuḥ n leḥlawat a Dda Merzuq. Anta deg-sent? Efk-iyi ciṭuḥ si tagi, rnu ciṭuḥ si tahen akkin. Acḥal ara k-d-fkeɣ? Qis n 100 duru. Yerbeḥ. Acu ad txedmeḍ akk s wannect-agi n leḥlawat? Meqqar ad afeɣ ayen fkeɣ i warrac-nni. Wellah ternuḍ ccɣel i yiman-ik. Wellah uɣeɣ tannumi akked warrac-nni n Zawiya. Anda akken i sseɣrayeɣ, zgiɣ ttakeɣ-asen akka ciṭuḥ leḥlawat. Atta-ya leḥlawat, acu ara wen-d-rnuɣ nniḍen? Rnu-yaɣ-d yiwet n lqahwa. I lxeḍra? Taswiɛt-agi-nni nuḥwaǧ newwi-t. Ma yella kra i ixuṣ, nessen axxam. Axxam d axxam-nwen, yerbeḥ. Ad ruḥeɣ ad sfeqdeɣ lqahwa. Ad d-uɣaleɣ ad nqeṣṣer. Ɣur-k ihi, ah? Ruḥ ar lqahwa, tuɣaleḍ-d. Xaṭi atan iweṣṣa-yi-d Ceɛban. Inna-k aql-aɣ nessewjad-d timecreḍt, inna-s i Belqasem ad iḥukk lǧib-is. Yerbeḥ a Dda Lmulud, yerbeḥ. Naṣer, ad nɛeddi ad nẓer Dda Lmulud ansi yettqelliq. Aslama a Dda Ɛumar. Iyo. Aslama. Yelha usebbaḍ i yexdem akken iḍelli? Awa, iwenneɛ. Ar iqerṣ-as-nni kan. Aruḥ ad d-ɛawdeḍ ajdid. Lxir a Dda Lmulud. Axir, ɛeslama. Lxir a Dda Lmulud, labas? Axir, ɛeslama-k a mmi. Labas, ur k-yuɣ wara. Tufiḍ iman-ik cwiya deg taddart, iɛjeb-ak lḥal? Wellah a Dda Lmulud, lḥemdullah. Dayen, wulfeɣ-ken tura. Ad tɣelleḍ yid-wen i ttṣurbeɣ. Lḥemdulillah a sidi. Lḥemdulillah mi ɣ-tennumeḍ akka. D acu akka ussiɣ? Ma yella ixuṣṣ-ik kra, niɣ teḥwaǧeḍ kra n lḥaǧa, ɣur-k. Attan tewwurt. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Lmulud. Acimi nekk mi d-usiɣ d ajdid ur yi-d-tenniḍ ara atta tewwurt? Tayeḍ-iyi. Balak as-nnuliɣ ara kečč a ccit-iw. Berka ɣas fuǧǧak lhedra. Allez, ruḥ, ruḥ ɣer ccɣel-ik, ruḥ. Ruḥ xḍu-yi. Ay, neǧǧa-yak lehna a Dda Lmulud. Di lehna a Dda Lmulud. Ad isahel Rebbi a mmi, ad isahel Rebbi. Slama, slama. Aql-i nruḥ ɣer baṭa ddawa-iw tejdiḍ. A tezmert-ik. Wellah ar tafis Dda Lmulud hna. D argaz lɛali mliḥ. Acu kan, nekkini tikwal ḥemmleɣ ad qelqeɣ kan i wakken ad nḍes. Allah ibarek. Bismillah. على خير. يا الوناس. Lxir fell-awen. Mselxir. Axir. Aslama-nwen. Aslama. Dayen nfuk afras n tzemrin, a Dda Belqasi. Yak ur nehdir ara ɣef tzemrin-nni kan. I ttjur-agi nniḍen, amek? Ur tqelliq ara, ur tent-nettu ara. Azekka, bṛebbi, ncallah, ad tent-nebdu. I kečči ijeǧǧigen-agi teẓẓiḍ akka? Tebɣiḍ ad txedmeḍ dagi tabḥirt ijeǧǧigen? Ur nesɛi ara lweqt i wayagi, tfehmeḍ? Kemmlet afras akken ad d-awiɣ wara ikerzen igran aseggas-agi. Ayɣer ad d-tawiḍ win ikerzen? Aql-i dagi, ad kerzeɣ nekkini. Amek? Ad tkerzeḍ kečči? Acimi d as-tenniḍ d kečč ara ikerzen, acimi? Ternuḍ-d lxedma i yiman-ik. Acu d-nusa nexdem dagi, a Ɛebbas? Lxedma-nneɣ tban. Kemmel, usan-d warraw-ik. Ruḥ ma yella kra ad sen-tefkeḍ ad ččen. Ama ma tessen. Ilaq ara ad nettut win i ɣ-yesɣarayen. Nutni i d nnur di ddunit-nneɣ. Wid i ɣ-d-yettaken tamusni am tcemmuɛt. Usiɣ-d ad k-sutreɣ yelli-k i mmi, Ɛebderreḥman. Timital-ik ur tent-nettarra ara a Ceɛban a gma. Iḥemmel-itt, ala tagi i yesɛa. Lukan as-teḍleb allen-is ad s-tt-id-yefk. Ka ttxemmimeɣ kan asmi ara tezweǧ, amek ara teḍru yid-s. Kemmini, yiwwas amek gezmeɣ iles-iw. Teẓriḍ i yexḍa akk lecɣal-agi nekkini. Ax ḥfeḍ le texte. Ur tjerrbeḍ, d ayen isehlen. Leḥfaḍa teshel. Amek ara leɛbeɣ nekk? Dayen! Dayen a Ḥakim. La générale ad tettwaxdam yerna deg lawan-is. Amek ad tettwaxdam deg lawan-is? Amek? Anwa i izemren ad k-d-yawi le rôle am wagi di ssmana? Anwa? Wagi mačči d axeddim-iw. Qqim kan, mbeɛd ad nemwali. Acimi alma d mbeɛd? Ad nemsefham kan tura. Tuɣaleḍ ad d-tiniḍ awal am wagi, ad kem-id-awiɣ di... Terfdeḍ afus-ik ɣef teqcict-a. Yekker-d winna iruḥ-d ad t-id-iwet. Yeṭṭef-as afus-is. Ewwet, ewwet, snat, tlata, rebɛa, yewwi-t-id deg lqaɛa. Ččaw! Yerna acḥal yettṣeḍḥi. Ur yettqar ara kan. D acu tebdiḍ? Tectaqeḍ aɣrum, truḥeḍ-d ar dagi, tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ acciwen. Fellaḥ, ḍa! Ur tettuɣ ara ussan nesɛedda yid-k. Ur tettuɣ ara lxir.